Obo haino Belbari RD block bai khe khopjak Ram Mohan Pujari para o. Bisi brum brum no obo hai khe chini ama Toling ni bisingtwi no obo hai khe sinijagwi tongo mung belai kheno kwthar ni bisingtwi jotono lukurok sai sai phaiwi oro puja boli khailaio. Puja boli khailaimani bisingtwi no jotono 12-13 tarik nokha salnwi romwi obo hai kheno kotor panda wngnani thangwi tongo Ram Pujari para o. Obo haino lukurokno ang kok kwcharnani muchungo. Obo haino jotono phaiwi, o panda o phaiwi jotono norok ongso grohon khaiphai hwnwi khaka o, tei tongkhalo kaham khaino kwchang boyar sibsa rwno Tiprasani wngwi obo haino jotono kaham kwrwng khe phainani bagwi chini koktwmani bisingtwi. Emni para to obo Toling hwnwi khopjago, hwnkhe tabuk jokhon te parani bumung change khaijakmani bo bahai khe karone change wngkha bo? Tabuk ani thagu Ram Mohan Pujari, Ram Mohan Pujari ni mungwi no Ram Mohan Pujari para wngo. Ram Mohan Pujari. Khilingrani ni bwsla, Bathok Khilingrani ni bwsla. Bini mungwi no Ram Mohan Pujari para wngkha ta. Je tabuk pujari tongnai le abo mane khorok bwswk wngkha oro? O, Khilingrai Bathok aboni puila. Aboni pore bwsla Ram Mohan. Aboni pore bwsla ta, Ram Mohan bwsla ani jetha sosur. Bwkra ta, jetha Sobi Debbarma. Ar aboni pore ta, bini pore wng saokha ani bwkra Debendra Debbarma. Tak bortomano? Bortomano hwnkhe tabuk ani bwkra Debendra ni bwsla Jotindra. Emni khorok bwswk wngma kwlai khe hwnkhe? Hisabo to ek, dui, tin, char, pas, omo ponchom pujari. Ponchom. Ponchom pujari. Hwnkhe obo je norokni obo je puja khaijakmani, mane bwswk sal rok wngkhana, bwswk bosor kakhana? Chini bo je mela chwng chengmani 1981 theke tini 2033 tom, 43. 43 tom. Taklani bisi bai. Taklani bisi bai. Choli tongo. Emni sal bwswk wngnani thangwi tong? Puja. Chwng to agi khaio ek din, tabuk khaio dui din, dui din bolte no sorkarni guideline manwi chwng ma khaio. Jemon advance sonibaro chwng khainai, saring siming horni 10ta ponto, official